Бзэм ехьэлӏауэ ябгъэдэлъ щӏэныгъэр зыхуэдэр ягъэунэхужынумэ, апхуэдэ гъуэтыгъуэ ихуащ Щӏанэ жанхэр зи фӏэщыгъэ бзэгъэджэгу зэпеуэм и япэ джэгугъуищым щытекӏуахэр. Иджыблагъэ ахэр финалым щызэрихьэлӏэжахэщ. Синдикэ ӏуэхущӏапӏэ зэгухьэныгъэр и дэӏэпыкъуэгъуу бзэгъэджэгу зэпеуэр къызэригъэпэщауэ зезыгъакӏуэри езыгъэкӏуэкӏри Астросферэ зи фӏэщыгъэ медицинэмкӏэ щӏэныгъэхутэ институтым хыхьэ гъэсэныгъэмрэ щӏалэгъуалэ политикэмкӏэ къудамэм и унафэщӏ Къэбарт Астемырщ. Фӏэхъус гуапэ фыдохыр нобэ ди бзэгъэджэгу зэӏущӏэм къеблэгъахэми, мыдэкӏэ экраным адэкӏэ къыщыдэплъыжынхэми. Нобэ ди зэӏущӏэр къыддаӏыгъыу хьэщӏэу къытхуеблэгъащ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щӏалэгъуалэхэм я ӏуэхухэр зезыгъакӏуэ министерствэм щыщхэри. Дзэгъащтэхэ Азэмэт, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щӏалэгъуалэ центрым и унафэщӏ. Къэпщытакӏуэхэм я дежкӏэ дыӏэбэнщи, къэпщытакӏуэхэм я тхьэмадэ ди ӏуэхум, проектым и упщӏэжэгъу къызэрежьэрэ къыддэӏэпыкъу Къардэнхэ Мусэдин, Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым адыгэбзэмрэ литературэмрэкӏэ кафедрэм и унафэщӏ. Къэпщытакӏуэм адэкӏэ хэтщ Хьэтыхъу Аубэчыр, Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и доцент, Унэтӏокъуэхэ Вячеслав, адыгэбзэмрэ адыгэ литературэмрэ кафедрэм и доцент. Мы нобэрей джэгугъуэр ар финалщ. Адэкӏэ утыкум къедгъэблэгъэну дыхуейт а джэгугъуищым текӏуа пщащэхэр, Егужьокъуэхэ Алинэ. Бжьынейхэ Камилэ, ӏэпщэхэ Даринэ. ӏуэхум и пэ къихуу щыгъуазэ фыхуэсщӏынщ, езыр ӏыхьитхуу зэхэтщ. ӏыхьэ къэс нэхъ гъунэгъу дыхуэхъумэ, зэрызэхэтыр, зэрыщыт щӏыкӏэри къывгурыдгъаӏуэурэ тщӏынущ. Тхури бзэм теухуахэщ. Щӏэддзэн ипэ занщӏэу пэшым щӏэсхэм зыфхуэзгъэзэну сыхуейт. Фэ езым фыхэтыну фыхуеймэ, а мы нобэрей джэгугъуэм, мы проектым и хабзэр апхуэдэу щытщи, ӏэмал къыветыр. Ӏыхьитхуми фэ зыкъыщывгъэлъэгъуэну фыхуитщи, плъыру диӏэнущ пщащэ цӏыкӏуитӏ, ар Бжэмбайхэ Ильянэрэ Мисачэхэ Залинэрэ. Ахэр къыфкӏэлъыплъынущ, хэт япэ и ӏэ иӏэтми нывбгъэдыхьэнущ. Фи жэуапым елъытауэ, мес мобдей пщӏэ абы къыфхуагъэфащэ телъщи, къывапэсынущ. Аращи, фэри ди гъусэу фыхэтыну, жану фыщытыну фыкъыхудоджэр. Аращи, къэпщытакӏуэхэр фыхьэзырмэ, идогъажьэ, япэ ӏыхьэм зэреджэр зэрыжытӏауэ макъ гъэджэгущ. Мыбы и хабзэращ япэ ӏыхьэм адыгэбзэм щыщу макъ къахудогъэлъагъуэри, а макъыр хьэрфыр жыпӏэ хъунущ, псалъэм и пэм иту, псалъэм и кум хэту, псалъэм и кӏэм щыту, мыхэм псалъэ адыгэбзэм хэту нэхъыбэ къащӏэн хуейуэращ. Аращи, мыткӏэ иджыри зэ вжызоӏэ, пэшым щӏэсхэр фыджэгунумэ фэри фыхьэзырщ, ауэ мыбыхэм зэман еттым хуэдизщ фэри фызэрылэжьэну фхуитыр. Макъыр щӏы. Дакъикъитӏ зэману фиӏэщ. Зэманыр ирикъуащ къыдэгъэувыӏэ. Залинэ, кхъа, я лэжьыгъэхэр къеӏыхи, къэпщытакӏуэхэм яхуэшыж. Арамэ-тӏэ, Мусэдин, къыдогъаджэ япэу Егъужьокъуэхэ Алинэ. Щӏы, щӏэ, щӏэныгъэ, щӏалэ, щӏышылэ, къэщӏэжын, гъэщӏэгъуэн, бостеищӏэ, пэщӏын, блыщӏ, тхущӏ, пщӏы, пщӏэ. Псори зэхэту. Аха, гурыӏуэгъуэщ. Адэкӏэ, Бжьынейхэ Камилэ. Щӏалэ, щӏапӏэ, щӏыхь, щӏалэгъуалэ, щӏэджыкӏын, щӏэплъэн, къэщӏэн, лъэщӏын, мащӏэ, мыщӏэ, къыщӏэплъэн, гъущӏ. Упсэу, Камилэ. Щӏанэ, щӏы, щӏыуэпс, щӏыӏэ, щӏыналъэ, щӏыӏэ уае, кӏэщӏ, гъэкӏэщӏын, щӏышылэ, щӏэныгъэ. Упсэу, Тхьэр арэзы къыфхухъу. Мусэдин дыныводаӏуэ, хэт дапхуэдиз балл бжыгъэ къихьами иджы фигу къыдогъэкӏыж пэшым щӏэсхэм мы япэ ӏыхьэм япэ увыпӏэ къэзыхьым балл пщыкӏутху, етӏуанэм пщӏы, ещанэм тху хуагъэфащэр. Япэ джэгугъуэм псалъэ нэхъыбэ зытхар Алинэщ, пщыкӏущ пэжу хэтщ. Етӏуанэр псалъэ пщыкӏутӏ Каринэ, Даринэ псалъибгъу. Упсэу, Тхьэр арэзы къыфхухъу. Алинэ балл пщыкӏутху, Каринэ баллипщӏ, Даринэ баллитху. Адэкӏэ пэшым зыхудогъазэр-тӏэ, Мусэдин. Гукъыдэж зиӏэ щыӏэмэ, лэжьа къыфхэтмэ, утыкум итхэм жамыӏа псалъэ къэвгъэщӏамэ, къэвгупсысыжамэ, Етухэ Миланэ, дынодаӏуэ. Жамыӏа псалъэ хэтынукъым, я гъусэу стхын щӏэздзати, стхам сыкъеджэн. Хъун. Щӏалэ, щӏыӏэ, щӏанэ, щӏэрыпс. Тхьэр арэзы къыфхухъу. Нэгъуэщӏ тха зыри щӏэскъэ, Жан. Къыхэфлъытэнуми сщӏэкъым, къэӏуаи хэтщ пщӏэрэ мыбы, ауэ стхахэр, щӏанэ, щӏылъэ, щӏы, щӏэрыкӏуэ, мащӏэ, щӏэн, ищӏ, щӏэныгъэ, фэрыщӏ, щӏэплъыпӏэ, щӏыхуэ, щӏэбзэ, щӏагъыбзэ, щӏэныгъэ, щӏымэракӏуэ, щӏымахуэ. Ара зэрыхъур? Тхьэр арэзы къыпхухъу, Жан. Ауэдэу щыхъуакӏэ, Жан дыщэ пщэхъур еттынщ, кӏэ Етухэ хъыджэбзым Миланэ дыжьыныр. Адэкӏэ докӏуэ етӏуанэ ӏыхьэм. Зэреджэр псалъэ ухуэнщ, псалъэ кӏыхь, хьэрф куэду зыхэт псалъэшхуэ къратри, абы хэт хьэрфхэр къэбгъэсэбэпурэ уэ псалъэ нэхъыбэ зыхэбгъэувэн хуейуэращ. Псалъэ Къэтхьыр вагъуэ зэшибл. Мыбы дакъикъэрэ ныкъуэрэ фиӏэурэ щӏэвдзэ. Зэманыр ирикъуащ, тхэныр къыдогъэувыӏэ. Даринэ, удеж къыщыщӏэддзэнщ. Псалъэ къыхэбгъэкӏа. Вагъуэ, гъуэ, зэшибл, вибл, зэ, блэ, Шибл, благъуэ, вагъуэбэ, и, вэ, ва. Упсэу, Даринэ. Адэкӏэ Камилэ. Вагъуэ, бэ, зэш, гъуазэ, шэ, мыхьэнитӏ иӏэу, баш, багъуэ. Шэ жыхуиӏэр урысыбзэкӏэ молоко жиӏэу, шэ етӏуанэр пуля жиӏэу. Алинэ. Вагъуэ, абгъуэ, шэ мыхьэнитӏ иӏэу. Шэ молоко жыхуаӏэр и шэ фочым пуля жыхуаӏэр. Блэ, гъуазэ, блэш, гъуэ, зэш, вгъэзэш, бгъуэ. Хъарзынэу къэвгупсысащ дакъикъэрэ ныкъуэ фиӏамкӏэ. Бжыгъэкӏэ Даринэ псом нэхъ бжыгъэ нэхъыбэ птха. Даринэ и щапхъэхэр псалъэ пщыкӏутӏ мэхъу, Алинэ ейхэр пщыкӏуз мэхъу, Камилэ ейр псалъибл итхащ. Мыбы япэ увыпӏэ къэзыхьым балл пщыкӏутху, етӏуанэм пщӏы, ещанэм тху. Япэ джэгугъуитӏымкӏэ тепщӏыхьу щытмэ, Алинэ балл тӏощӏрэ тхурэ, Каринэ тӏощӏ, Даринэ тӏощӏ. Арэзы къыпхухъу. Иджы пэшымкӏэ зыхудогъазэ. Гукъыдэж зиӏэ щыӏэ нэхъ нэхъыбэ, жамыӏа псалъэ, къыжызыӏа, къэзыгъуэта. Елчэпархэ Каринэ. Жамыӏауэ тӏу стхауращ, зэш, игъуэ, адрейхэр жысӏэжынкъым. Ыхьы. Гурыӏуэгъуэт, арэзы къыпхухъу, Каринэ. Ӏэпщэхьэ сащыщ, си цӏэр Анзор. Вагъуэзэшибл, вагъуэ, гъуазэ, зэ, шэ, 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 благъуэ, уз, зэш, из. Зымыщӏэхэм щхьэкӏэ ӏуэхум щымыщу щытми жысӏэнщ, иужь дыдэу иджыпсту псоми, псори зэдэӏуу, псоми кърахьэкӏыу Дима Билан жиӏэ уэрэдым и псалъэхэр мис мы Анзорыращ зытхар. Иджыри зы щӏалэ диӏэ, нтӏэ, щӏыбагъымкӏэ? Елмэсхэ Мухьэмэд, Республиканская многопрофильная гимназия. Вагъуэ, гъуэ, зэ, блэ, лэ, зэш, шэ мыхьэнитӏ иӏэу. Гъуазэ, зэв, шибл, ба, бэв. Упсэу, Мухьэмэд. Нтӏэ, школакӏуэ цӏыкӏущ. Хэт сыт хуэдгъэфащэрэ? Адэкӏэ нэхъ ӏуэхум хуэпэбгъэн щхьэкӏэ, щӏалитӏым дыжьын зырыз иджыпсту хуэдгъэфащэмэ тэмэму къыдолъытэ. Арэзы къыфхухъухэ, докӏуэ адэкӏэ ещанэ ӏыхьэм. Ещанэ ӏыхьэм зэреджэр къуажэ зэфӏэхь. Къуажэ зэфӏэхь, къуажыхьхэр къедгъэщӏэну аращ, ауэ мыбы къыхэдгъэщыну дыхуейт дызэса къуажыхь дыдэ, къуажыхь защӏэ мыхъуу, акъыл жанагъыр къращӏэу, я бзэм зрагъэужьурэ интернетми апхуэдэ лэжьыгъэ куэди ущрохьэлӏэ. Ахэм щыщи къыдощтэ. Къуажыхьхэр тӏэкӏу къащегугъуэкӏ щыӏэщ, мыбдеж тӏэкӏуи хуэтшэну ӏэмал къызыхудогъанэ, ауэдэу жытӏэнщи, къегугъуэкӏыу къыщӏэкӏмэ. Япэу жэуап къэзытыныр япэу тезыпӏытӏэращ, абы мис къэпщытакӏуэхэр кӏэлъыплъынущ. Щыуэмэ, хокӏри къыкӏэлъыкӏуэ упщӏэм хэтыну ӏэмал иӏэкъым. Апхуэдэ хабзэ иӏэщ. Аращи, идогъажьэр. Япэ къуажыхьыр. Зи къуэпсыр дуней псом лъыӏэс. Иджыпстурей дунейр къапщтэмэ, дунейпсо бэджыхъыр. Пэжкъым, Даринэ зы лъэбакъуэкӏэ уиувыкӏын хуей мэхъу. Адэкӏэ джэгухэм жэуап фиӏэ? Жэуап щымыӏэмэ, тӏэкӏу фыхуэзышэн гуэрхэр щӏыуэпсым ехьэлӏащ. Щӏыуэпс, природа жыхуэтӏэм. Къызэрыфщӏэным нэхъ гъунэгъуу фришэлӏэну зыгуэрхэр къывжиӏэхукӏэ, мыбы зы жэуап пэжым баллитху къэфхьын хуейщи, а тхум кӏэрыхуурэ макӏуэ. Жысӏам ипкъ иткӏэ кӏэрыхуащ. Иджыпсту плӏы нэхъыбэ къалъысыжынукъым. Щӏыуэпсым ар щымыӏэу псэ щыӏэнукъым. Мо щӏалэ цӏыкӏура япэу зи ӏэ къэзыӏэтауэ сэ слъэгъуар? Елмэсхэ сащыщ, Мухьэмэдщ си цӏэр. Дыгъэу пӏэрэт жызоӏэ. Да. Ара, адыгэра упсэу. Арэзы къыпхухъу. Интернети паутинэти жызыӏар губзыгъагъэкӏэ. Нтӏэ, хуигъэкӏуащ? Абыкӏэ хуигъэкӏуащи, мыбыкӏи тазыр тедмылъхьэу, и жэуапри хуэфэщэну уасэ хуэтщӏым. Джэгум къыхэбэкъуэжыну хуит дощӏ абы щыгъуэ балл бжыгъэ зыри дмыгъэуву. Дызэгурыӏуащ, нтӏэ, зэуэду мэхъуж. Етӏуанэ къуажыхьыр. Щыту зежэ, мыжэм джалэ. Щыту зежэ, мыжэм джалэ. Жэуап щыщымыӏэкӏэ. Зыгуэркӏэ хузош. Зэрыжытӏащи, баллитхум и пӏэкӏэ иджыпсту къафщӏэми баллиплӏ къэфхьынуращ. Мыр узэрызекӏуэ хьэпшып жыпӏэ хъунущ. Узэрызекӏуэ, цӏыхур зэрызекӏуэ хьэпшыпхэм щыщщ. Лъакъуэрыгъажэ велосипед жыхуаӏэм хуэдэ хъун. Къэпщӏа. Жэуапыр пэжщ. Ауэ баллиплӏэра? Нтӏэ, плӏыщ. Гурыӏуэгъуэщ. Адэкӏэ докӏуэ. Ещанэ къуажыхьыр. Шэрхъитӏ земыкӏуэ, шэрхъитӏым ирегъэщхь, зекӏуэм и гъуазэ. Шэрхъитӏ земыкӏуэ, зекӏуэм и гъуазэ. Хуэсшэрэ? Сэ хуэсшэнщи, хэт нэхъ. Хъыджэбз псынщӏэми деплъын. Жыпӏэну узыхуейр къызгурыӏуа, Мусэдин, зэрыхуэпшэн щӏыкӏэри. Ухуэзышэм, ухуэзышэм, мыдей фыджэгуну фыкъызэрихьэ лъандэрэ щыми фолъагъу. Сэ зыфхуэзгъэзэжа абы иужькӏэ. Гъуджэу пӏэрэ? Пӏэрэщ. Шэрхъитӏым е. Мо, сыкъыщеджам щыгъуэ моуэ сщӏу щамыкӏи си нэгъуджэ тӏэкӏу дэзгъэкӏуэтеяти гу лъыфтакъым. Астемыри феплъ жыпӏэ хъунут, ауэ ар гъунэгъуӏуэти. Еплӏанэр. Кӏапсэрыжэ жыг дэжей. Кӏапсэрыжэ жыг дэжей. Хуэзышэн, жэуапым хуэзышэн гуэр Астемыр жепӏэ хъунущ. Кӏыгъэм щыщ пщӏантӏэхэм жьауэ дахэ ищӏу куэдым я дей дэтщ. Жызум. Шагъыр къыхащӏыкӏ жысӏатэмэ, фыхуэсшэпат. Тӏэкӏу гъунэгъущу епшэлат уэри, ауэ плӏы щӏари. Етхуанэ къэнэжар зи щхьэр хъуаскӏэ, зи кӏэр ласкӏэ. Хъуаскӏэр зиӏысымрэ ласкӏэр зиӏысымрэ къэтщӏэжын хуейуэ къыщӏэкӏынум дей япэу ара? Зи щхьэр хъуаскӏэ, зи кӏэр ласкӏэ. Сытым и дей унагъуэм псом хуэмыдэу пщэфӏапӏэм къыщагъэсэбэпу щытащ, иджы куэдым яейр токукӏэ лажьэ хьэпшыпым ихъуэжа. Ну, дауэ зэрыжыпӏэнур, газпечка. Адыгэбзэкӏэ? Мафӏэдз. Щыӏащ. Мафӏэм и урысыбзэкӏэ жиӏащ жэуапыр, ауэ Урысыбзэкӏэ жиӏэу адыгэбзэкӏэ тӏэкӏу зэрызагъэзэхуэжам щхьэкӏэ зы кӏэрыдогъэхури, щы дощӏ. Мыдей къуажыхьыр щыдухащ, тӏэ балл къахьар. Къуажыхьым и ӏуэхур зэфӏэкӏащ. Упщӏэм нэхъ гъунэгъуу едмышэлӏауэ зыри жэуап къэкӏуакъым. Абы иджыри жызоӏэ, емыкӏуи хэлъкъым, ди жагъуэ зэрыхъунщи, къуажыхь псалъэжь сытхэр зекӏуэжкъым. Иджыри зы илъэс пщыкӏутху тӏощӏ ипэкӏэ унагъуэхэм псалъэжьхэр щызэхахыу, щызекӏуэу, дэтхэнэ сабийми псалъэжь зыбгъупщӏ къыбжиӏэфу щытамэ, иджыпсту апхуэдизкӏэ мащӏэ хъуащи, япэ нэхъапэӏуэм дэтхэнэ сабийми ищӏэу щыта псалъэжьхэр зымыщӏэ нэхъыбэщ, ди жагъуэ зэрыхъунщи, къуажыхьым и ӏуэхур нэхъ куужщ абы теухуауэ. Жэуап къатахэмкӏэ къуажыхьым теухуауэ Алинэ плӏы, Каринэ плӏы, Даринэ блы. Псори иджыри къэс джэгугъуищым балл бжыгъэ къахьамкӏэ Алинэ тӏощӏрэ бгъу, Каринэ пщыкӏубгъу, Даринэ тӏощӏрэ блы. Жыӏэгъуэ куэд щӏагъыбзэ щӏэлъу ди бзэм хэтщ. Мис апхуэдэ щӏагъыбзэу блы къахудогъэлъагъуэри, а щӏагъыбзэм лъэпкъым къригъэкӏыу щытар къащӏэн хуейуэращ. Аращи, къэпщытакӏуэхэр фыхьэзырмэ, И напщӏэ телъын. И напщӏэ телъын. Псалъэм папщӏэ, и къуитӏыр и напщӏэ телъщ, жаӏэ. Шы къэзыщэхуам щхьа. Зытегузэвыхь гуэр, нэхъ зэгупсыс нэхъыбэрэ. Хьэуэ, тӏэкӏу ди темэм ущхьэщыкӏащ, ауэ зэвгъэзэхуэжыну адэкӏэ. Алинэ, дынодаӏуэ. И адэ-анэм я пщэ дэсын ауэдэ мыхьэнэ. Нэхъ жыжьэж укӏуа? Пэшымкӏэ доӏэбэ. Мухьэмэд къыджеӏэт. Сызэригугъэмкӏэ ещхьщ жиӏэурауэ пӏэрэт? Йокӏу жиӏэурауэ пӏэрэт? Миланэ си гугъэщ. Ету Миланэ, сэ сызэригугъэмкӏэ цӏыхур нэгъуэщӏ зыри щимылъагъуу, абы фӏэкӏа ӏуэху щимыӏэм дей и напщӏэм телъщ жаӏэу жаӏэ. Жэуапыр пэжу. Нэхъ пэгъунэгъущ иджыри къэс зэхэтха нэхърэ. Пэжу къызолъ. Аращи, мис фэ иджы гупым итхэм щӏывгъужыфыну иджыпсту. А фыз жаӏам тещӏыхьауэ зэвгъэзэхуэж. Жаӏам дедэӏуэн. А, и напщӏэ телъщ жиӏэмэ, урысыбзэкӏэ нэхъ зэрыхуэкӏуэу къыжысӏэнщи, гордость, предмет гордости. Аргуэру зы саугъэту дыжьын лэрыпс хуэдгъэфэщэн. Мыдкӏэ Итухэ Милани Нтӏэ, Милани жэуапыр. гъунэгъу хъуащ, нэхъ иришэлӏащи, абыи дыщымысхьу зы дыжьын лэрыпс. Докӏуэ адэкӏэ. Дыжьын лъэнкӏэпсрэ уэсэпс хэмыхьэу. Дыжьын лъэнкӏэпсрэ дыжьыныр лъапӏэщ. И лъэнкӏэпсыр апхуэдэу ирегъэщхь, уэсэпс хэмыхьэу. Дыжьын лъэнкӏэпсрэ уэсэпс хэмыхьэу. Астемыр, лъэнкӏэпсым яцӏыхуу къыщӏэкӏынукъым мыбыхэми, ар а зыращ мыбы теухуауэ бжесӏэну фегупсысын щхьэкӏэ, лъэнкӏэпсыр нэхъапэӏуэм нанэхэм лъэпэд кӏыхь жытӏэн, урысыбзэ гольф жаӏэу щыта мыхэм. Лъэпэд кӏыхь щатӏагъэр лъэгуажьэм и щхьэм щыдэкӏуеи щыӏэт, и щӏагъ, лъэгуажьэ щӏагъми къыщынэ щыӏэт, ауэ ар къемыщэтэхын щхьэкӏэ, Мис абы хьэфэ и щӏыӏум тралъхьэжу щыта, лъэнкӏэпс хъужыр мис ара. Иджы фегупсыс, къыщӏэмыщыну дыжьын лъэнкӏэпс. Мыдрей ӏыхьэр пщӏымэ, уэсэпс хыхьэр хэт? Жьыӏуэу къэушыр. Уэсэпс хэмыхьэ жиӏэкъым мыбы. Нтӏэ, мыбдеж жеӏэр, ауэ хэт уэсэпс хыхьэр жысӏэура? Уэсэпс хыхьэ хабзэр Жьыӏуэу къэуш, адэкӏэ дыщӏызгъункъым. Зи щхьэр фӏыӏуэу зыбжыжрэ ӏуэхум, лэжьыгъэм бгъэ, ну, зызымыпэс цӏыху. Лэжьыгъэм зыщидзейуэ. Нтӏэ. Пэжу къызолъытэ жэуап. И Дауэ мыхьэнэр, феплърэ? нтӏэ, жиӏар упщӏэм хуокӏуэ, къатщтэ хъуну къысщохъу. Нтӏэ. Тхьэуегъэпсэу. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, зыкърех, хъыджэбзым теухуа, зыкърех, зелэ, зегъэдахэ, ауэ лэжьыгъэм пэӏэщӏэщ. Ауэдэ жиӏэура. Адэкӏэ докӏуэ, и ӏэгу и ӏэнэщ. Цӏыху гуэрым цӏыхухэм хужаӏэ ауэдэ, мы цӏыхум и ӏэгу и ӏэнэщ. Фытегушхуэ, фытегушхуэ, фытегушхуэ. И ӏэгу и ӏэнэщ. Псалъэжькӏэ хуэзгъэкӏуэнщи, улажьэмэ, лыжь пшхынщ, умылажьэмэ, лажьэ бгъуэтынщ жыхуиӏэм хуэдэу, уэ езым блэжьыжаращ уи ӏэнэми телъыныр, уэ фӏыгъуэ уиӏэнури. И ӏэгу и ӏэнэщ. Хьэуэ, хьэуэ, Даринэ. Цӏыхум, цӏыху псоми Даринэ хужаӏэкъым тӏэкӏу ар. утекӏащ, упщӏэм тӏэкӏу нэхъ жыжьэ укӏуащи, мис иджы фэ хуитыныгъэ фиӏэ хъуащ, Алини Камил фегупсысыт. Цӏыху куэдым хужаӏэкъым ар. Зыхужаӏэр пхуэсшэнщи, нэхъ цӏыхугъэ зыбгъэдэлъ гуэрщ. Мыр ӏэгущ. ӏэнэм хуэвгъадэ. Мыпхуэдэ цӏыхур сыт хуэдэ? Бзэкӏэ жысӏэнщи, щедрый жыхуаӏэрауэ пӏэрэ? Аращ абы цӏыху хьэлэлым щхьэкӏэ, ерыскъыфӏу щытым щхьэкӏэ, а цӏыху хьэлэлым хуагъакӏуэу жаӏэурэ абы нэхъ Иӏэу хъуа пэжщ. къозытын, тӏэ. Ауэ иджы жэуапым тӏэкӏу езышалӏэ упщӏэм нэхъ гъунэгъу утщӏа тӏэкӏу дгъэмэщӏэнущ. Даринэ зы лъэбакъуэкӏэ идогъэкӏуэтри, адэкӏэ пыдощэ. Адэкӏэ. ӏум ису къехьэкӏын. Гъэфӏэн жиӏэура къыщӏэкӏын. Адэкӏэ докӏуэр блыгу щӏэгъэувэн. Даринэ къыхыхьэж. Блыгу щӏэгъэувэн. Блыгум ищӏэ, зи гугъу ищӏыр блэгу. Цӏыхум дэӏэпыкъуэгъу хуэхъун, жиӏэра? Иджыри тӏэкӏу нэхъ кӏыхьу жыӏэт. Цӏыхум зыхущӏэгъэкъуэн, дэӏэпыкъун. Тӏэкӏу иджыри нэгъэса хъуаӏыми. Жэуапыр пцӏыуэ пхужыӏэнукъым, пщӏэрэ, ауэ. Тегузэвыхьын жиӏэурауэ пӏэрэ, урысыбзэкӏэ оберегать жиӏэу. Хьэуэ, ари пэжу къапщтэ хъунукъым. Мыр блыгущ. Мыбдеж щӏызогъэувэ зыгуэр. Щӏалэ цӏыкӏу ирехъу, си ныбжьэгъу ирехъу, си цӏыхугъэ ирехъу. Взять под крыло жыхуаӏэм хуэдэу под опеку взять. Ар хуокӏуэ, нэхъ тэмэм дыдэу жыпӏащ Под защиту, под свое крыло, другими Аращи, словами. мыбы тӏэкӏу фетшэлӏа стащи, кӏэдгъэху. Мо хъыджэбзитӏми къата жэуапхэр гъунэгъущ, мобы нэхъ ирихулӏэжащ, аращи. Иужьрейр, жьым щхьэ ядешх, щӏэм лъакъуэ ядешх. Жьым щхьэ ядешх, щӏэм лъакъуэ ядешх. Бзэкӏэ жысӏэ хъуну? Двуличный жыхуаӏэрауэ. Мыбдей хэдгъэкӏми хэдмыгъэкӏми мыхьэнэ яӏэм, сыту жыпӏэмэ мы ӏыхьэм и кӏэращи, нтӏэ, ауэ жэуап адэкӏэ къэпткъым. Псоми зыдезыгъэкӏуф цӏыху. Ара дыдэращ. Псоми хэзагъэ, псоми зыдезыгъэкӏу жиӏэуращ. Тэмэмщ, упщӏэр абдежым де зэпкърыхащ. Мыбы зэрыжытӏауэ, еплӏанэ турым къуажэхьхэм хуэдэу зы жыӏэгъуэ къэпщӏэхукӏэ баллитху къыболэжь. Мы джэгугъуэм щытекӏуауэ щытыр Даринэщ. Даринэ зэ зы плӏы хуэдгъува, зэ зы тху хуэдгъуващи, псори зэхэту къапщтэм бгъу мэхъу. Абы къыкӏэлъокӏуэ Камилэ. Камилэ зэ упщӏэр занщӏэу жэуап къыдитым тху хуэдгъува, иужькӏэ тӏэкӏу дэӏэпыкъуэгъу дыхуэхъущ абыми, щы хуэдгъува. Аращи, мыдежым баллий къыщихьа, Алинэ баллищ. Псори зэхэту иджы Алинэ балл щэщӏрэ тӏу, Камилэ тӏощӏрэ блы, Даринэ щэщӏрэ хы. Иужьрейр зэреджэр адэжь щӏэин, а мыбы архаизму тху къыдогъэлъагъуэри къыдогъащӏэ. Ауэ мыбы зы ӏыхьэ, мыбы модэ зы хабзэ иӏэщ. Мыр нэхъ гугъущ мы ӏыхьэри, псалъэ ухуэзышэн дэ езым къыдогъэлъагъуэ. Ауэдэу псалъэ ухуэзышэну езыр къищӏу щытмэ, псалъэ ухуэзышэн къэдмыгъакӏуэ щӏыкӏэ къищӏу щытмэ, балл пщыкӏутху къехь. Мыбы нэхъыбэ балл къелэжьыфыр. Ухуэзышэн псалъэу зы къэдгъакӏуэмэ, пщӏы къелэжь. Тӏу къэдгъакӏуэмэ, тху къилэжьуращ. Ещанэ къэдгъакӏуэрэ къащӏурауэ щытмэ, абы къэпщытакӏуэхэм зэрыжаӏэу балл бжыгъэ зыхуейм хуэдиз ягъэувыжу аращ. Аращи, мыбы и хабзэр япэу тезыпӏытӏэм жэуап къитуращ, ауэ мыбы хэдгъэкӏкъым. Етхуанэ ӏыхьэм хэдмыгъэкӏыу догъэджэгур. Аращи, псалъэ къэкӏуэныр нобэ къуажэхэми къыщагъэсэбэп тщӏэн хуей тлъагъухэм щыщщ. Ду. Ду. Губгъуэм кърах гуэрым епхащ. Губгъуэм кърахыу хадэм къахь гуэрым епхауэ щытщ мыр. Гъэтӏылъыпӏэ. Хадэм итщ мыр езыр. Ещанэр къызогъакӏуэ. Гуэн папщӏэу къасэбэпу. Жэуап щыӏэм, ара? Залым. Ӏэпщэхьэ Анзор, бжьыхьэм кърахьэлӏэжа нартыху здызэрахьэ ду. Хъумапӏэ. Хъумапӏэ, нтӏэ. Нартыху къыдэчыжахэм и хъумапӏэ. Ду. Япэм мис мыпхуэдэу щытащ, и лъакъуэр ӏэтауэ, мыбдей хъурейу дзыгъуэ сыт мыкӏуэн щхьэкӏэ хъурейу и лъакъуэхэр къэщӏыхьыжауэ. Иджыпсту Чийми къыхащӏыкӏыуи, сеткэм къыхащӏыкӏ, пхъэми къыхащӏыкӏ, сытми къыхащӏыкӏ, жьы дэхуапӏэ иӏэу. Ду. Дыщэ лэрыпсыр худогъэфащэ. Етӏуанэр, гухъу, гухъу, гун. Псалъэм къытокӏыж гун, гун, гъавэ, шхын, гъавэ, гун, шхын, хьэжыгъэ. Мыбы нэгъуэщӏ псалъи къэбгъакӏуэ хъунущ, хуэн, щӏей. Ауэ дэ мыр псалъэхэр къыщытщтэкӏэ, пэшым щӏэсхэми къыдэплъхэми захуэдгъазэурэ, мыбыхэм я ныбжьым я гупсысэр нэхъ зыдэкӏуэным дэ езыр дегупсысурэ а псалъэхэр хэдгъэхьурэ. Даринэ? А хьэжыгъэри гъавэри сыт псори зэрахьэж ӏэмэпсымэрауэ пӏэрэ? Яхьэж дыдэкъым. Ягъэлъа, ну. Езы хьэпшыпыр зэрыщытыр дапхуэдэу? Ситэ жыхуаӏэрауэ пӏэрэ? Хьэуэ, ситэр кхъузанэ. Нтӏэ, пэшым зыхузогъазэри. Сщӏэм сэ къызэрыщызгъэхъур а ягъэкӏэрахъуэу ягъэ нэхъ цӏыкӏу ящӏу абыкӏэ зыжьыхагъэуэжурэ ягъэц. Ар щхьэлщ. Абы и мыхьэнэмрэ мыбы еймрэ зокӏуалӏэ, зыхуэгъунэгъущ, ауэ жэуапыр мис зэрыщытыр гухъу. Пӏастэ ящӏын ипэ псалъэм папщӏэ ху иракӏутэри, мис мыуэду нанэ цӏыкӏухэм щысу ягуу щыта. Хугу хъужыр хугуара? Мис, нтӏэ. Докӏуэ адэкӏэ ещанэр домбей. Инышхуэ жиӏэура къыщӏэкӏын. Мыхьэнэр къищӏащ, жиӏащ, ауэ езы домбейр зиӏысыр жыпӏэн хуей. А жыпӏар пэжщ, ин жаӏэн ипэкӏэ къагъэсэбэпу щытащ ар. Ауэ а жиӏам щхьэкӏи зыгуэр къилэжьу къысщохъу. Ари пэжщ, нтӏэ, щӏалэ домбей жиӏэнкӏэрэ хъуну. Ауэ иджы ар инышхуэ жыпӏа, а инышхуэр зытражыӏыжа сытра къызытекӏыр. Иджы ар метафорэ щӏыкӏэкӏэ абы ирагъэщхьщ, абыми хужаӏауэра. Мыр мэз псэущхьэщ. Домбей жыӏэу мис абы ирагъэщхьыжу щытауэра. Мис а инхэр абы ирагъэщхьыжу щытауэра. Мыщэу пӏэрэ? Олень е лось жыхуаӏэрауэ пӏэрэ-тӏэ? Бжьакъуэ тезгъэува жыӏэт. Хывырауэ пӏэрэ? Мыр куэдми ямыщӏэнкӏэри хъун. Жаннэ дедэӏуэнщи, Жаннэ зыра зи ӏэ зыӏэтауэ слъэгъуащ щымыуэмэ. Мыр куэд щӏауэ ди мэзхэм щӏэмысыж яукӏа псэущхьэщ. И цӏэр къэна нэхъ мыхъумэ, езыр ди хэку имысыжу. Домбейр зубр жысӏэнущи, ара нэхъ хуэкӏуэр зубр, нтӏэ. Во, мис, нтӏэ. Узахуэ, Мы Жаннэ. псэущхьэр щымыӏэжыххэу щытураӏым, мыр ди щӏыгу имысыжура. Дэ ди щӏыпӏэм я нэхъапэм щыгъуэ куэду щыпсэууэ щыта, мес мо сурэт къридзэ сыт мобдежым де феплъа нэужькӏэ, Жаннэ зы дыщэ лэрыпс аргуэру худогъэфащэри, Камилэ инышхуэ зэрыжиӏам щхьэкӏэ, а псалъэр инышхуэ мыхьэнэ иӏэу къагъэсэбэп. Аращи, балл бжыгъэ дызэчэнджэщыжынщи, пщӏэншэ къыду къэдмыгъанэу зыгуэр дгъэувын. Домбейр, мис, Жаннэ зэрыжиӏам хуэдэу, зытраукӏэпауэ щыта псэущхьэхэм щыщщ. Ауэ мыбы ирашу нобэ зоопарк жыхуэтӏэхэм хуэдэу Европэм яша мыбы щыща домбей къагъуэтыжри, Белоруссием, Европэхэм кърашри, абыхэм къытрагъэпщӏыкӏыжауэ нобэ Къэрэшей-Шэрджэсымрэ кӏахэ адыгэхэмкӏэ, Краснодарский край, Адыгей жыхуэтӏэхэмкӏэ къагъэщӏэрэщӏэжауэ, нобэ къагъэхъужауэ, урысыбзэкӏэ жаӏэ популяцэ щхьэ бжыгъэу нобэ ди Кавказым щагъэбэгъуэж псэущхьэщ. Пэж, пасэрей дыдэм кавказский зубр жыхуаӏэм дауи тӏэкӏукӏэ къыщхьэщокӏ, ауэ и хъыбарыр аращ. Адэкӏэ къэнар псалъитӏ къэнауращ. Пӏур. Пӏур. Псалъэ хуэзыши къэдгъэкӏуэнущ, пщӏэрэ, ауэ езым пӏын ӏуэхум фегупсыси, пӏур, пӏын. Пӏур. Хэт пӏур хъужыр? Даринэ. Анэнэпӏэсым хуэбгъакӏуэу щытмэ, мис абы ипӏыжа сабийм пӏуркӏэ. Ну, имыбын дыдэу, ауэ езым къищтауэ ипӏыжа сабийр. Тырку лъабжьэ иӏэу мыбы мыбы къикӏыр къикӏыу зы нэгъуэщӏ псалъэ къагъэсэбэп иджыпсту. Ауэ мыр нэхъ пасэрей псалъэ. Нтӏэмэ, адыгэ псалъэ пӏыным нэхъ хуокӏуэр. Етӏуанэр, гъэсэн, пӏын, гъэсэн, быным палъыту гъэсэн. Пэжу жысӏэнщи, езы псалъэр сщыгъупщэжа, ауэ щӏалэ цӏыкӏухэр щратым де балигъ хъухукӏэ ягъэсэну, лӏыжьым нэхъ пщӏэ зыхуащӏым игъэсэну щратым де и цӏэр. Ет микрофоныр. Урысыбзэкӏэ аталычество жыхуаӏэра? Ара? Аталычествэм епхащ. Ауэ мыр къанра? Аталык хъужыр зыгъасэр, мыр къан хъужыра? Нтӏэ, къэпщытакӏуэхэм. Псалъалъэкъым, псалъэгъэнахуэхэм адыгэ псалъэ зыкъом мыпэжу убзыхуауэ итащ. Абы къикӏкъым псалъэгъэнахуэ къэбгъэсэбэп мыхъунурау. Щыуагъэ зыхэтыр зэдгъэзэхуэжын хуейуэращи, логикэ гупсысэ и лъэныкъуэкӏэ япэ дыдэу Даринэ къыщригъэжьам щыгъуэ анэнэпӏэсым хуишащ, пӏын ӏуэхугъуэм хуишащ икӏи зыкӏи щыуакъым. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, купщӏэр зэхамыгъэкӏыурэ зэ зыгуэру убзыхуауэ псалъэгъэнахуэм зы псалъэ иптхыу щытмэ, ар къонэ абыи, цӏыхум емыгупсысу абы къикӏым, Ар адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэ къыдэкӏыгъуэм къытрадзэжу, абы къыкӏэлъыкӏуэм къытрадзэжурэ цӏыхум и щхьэм ар къонэ. Армыхъуамэ, пӏурымрэ къанымрэ зыкӏи я ӏуэху зэхэлъкъым. Мо псалъэм хэт рым къегъэлъагъуэщ ар къалъхуауэ зэрапӏыжыр. Хамэбзэ псалъэм и-мрэ адыгэ псалъэмрэ синоним зыхуэхъуауэ аракъым, атӏэ иджыри къэс зи купщӏэ дымыубзыхуа псалъэхэм ящыщура. Рым къигъэлъагъуэр адыгэ псалъэ ар зыхэту хъуам хъуреягъыр къегъэлъагъуэ. Хъурей жыхуэтӏэми ар хэтщи, хъуреягъ къызыбгъэдэкӏыфыныр уэ къэплъхуа, уэ упӏыжа быныращи, мыбы ари къызыпкърехри, жэуапыр тӏэу къитауэ щытми, тӏэуми пэжу жыпӏэ хъунущ, Даринэ. Ауэ Камили тӏэкӏу хэлӏыфӏыхьащи, абыи зыгуэри хуэдгъэувынщ абыи. Техуэ дыдэу жимыӏами, абыи зригъэзэз гупсысащи, абы къыпкърыкӏыу абыи зыгуэр хуэдгъэувынщ, ауэ икӏэм деж жытӏэнщ хуэдгъэувар. Тхьэразэ къыфхухъухэ, пэшым щӏэсым теухуауэ пщы-уэркъхэм я бынхэр нэгъуэщӏым ирагъэпӏыну, ирагъэсэну щрату щыта зэманщ. Апхуэдэ щӏалэ цӏыкӏур япӏыр, мис ара пӏур хъужыр. Иужьрейр дарэгъу. Фэ куэдкӏэ дэ нэхъ фынэхъыщӏэщ, ауэ дэ топ дыщыджэгум дей сытым дей къэдгъэсэбэпу щыта мы псалъэр. Дарэгъу. Дарэгъу. Сабийхэр щыджэгум зы командэ щыхэтым дызэдэрэгъущ зэрыжаӏэрауэ пӏэрэ? Ара, ара, дыдэрэщ, нтӏэ. Дызэдарэщ жиӏэмэ, зы гупсысэ диӏэ, дызылэжьэгъу, дызэдэлэжьэгъущ, сэ сщӏэрэ дызэакъылэгъущ жиӏэу къокӏ. Хуигъэкӏуащ, нтӏэ, дарэгъу. Упщӏэхэр, лэжьыгъэхэр мыбдежым нэдгъэса къэпщытакӏуэхэм дежьэнщ. Мыр Дунейпсо Адыгэ Академием къыбгъэдэкӏыу мы хъыджэбзищым зыхагъэж лъэпкъ ямыщӏу зэхуэдэу Исхьэкъ Мэшбаш псоми дощӏэ, тхакӏуэшхуэщ. Леонардо да Винчи ди пхъурылъхуу къыщӏэкӏащ, мырэ къэзылъхуар адыгэ цӏыхубзщ, жери ар щӏэныгъэлӏхэми къахутэжауэ щытщ. Мис Исхьэкъ Мэшбаши абы теухуауэращ абыми. Леонардо да Винчэкӏэ дызыгъэгуфӏэн ищӏ мы хъыджэбзхэр. Тхьэразэ фхухъу, увыпӏэ къалэжьар къыжытӏэнщ иджыпстуи. Ещанэ увыпӏэр псори зыхэту балл 21, Бжьыней Камилэ. Мыуэдэ джэгу зэпеуэм куэдрэ укъыхыхьэфу, уи пщӏэ уи нэмыс пӏыгъыжу Тхьэм куэдрэ игъэпсэу. Мыр ди сурэтыщӏ цӏэрыӏуэ ӏэпэӏэсэхэм ящыщ Тхьэзэплъыж Руслан нобэ джэгу зэпеуэм хэтхэм щхьэкӏэ жери саугъэтхэм щыщ къригъэхьащ. Етӏуанэ увыпӏэр Егужьокъуэ Алинэ балл плӏыщӏрэ блы. Нобэрей джэгу зэпеуэм жыджэру ухэтащ, упщӏэ гугъу куэдым я жэуапхэр псынщӏэу къэбгъуэтыфу акъыл жану укъыщӏэкӏащи, Тхьэм уи щӏэныгъэм иджыри хигъахъуэ, узэрыдахэм хуэдэу удахэу Тхьэм куэдрэ уигъэпсэу. Япэ увыпӏэр Ӏэпщэ Даринэ, балл тхущӏрэ зы. Уи зэфӏэкӏ, уи ӏэзагъ къэбгъэлъэгъуащи, Тхьэм абы хуригъахъуэ, мыпхуэдэ фӏыщӏэ тхылъ куэд къыпхуагъэфэщэн Тхьэм ищӏ, адыгэбзэр нэӏурыту богъэбзэрабзэри, ар ипэ зыгъэкӏуэтэн гуащэ Тхьэм уищӏауэ дигъэлъагъу. Иджы Синдикэ ӏуэхущӏапӏэм бгъэдэкӏыу мыпхуэдэ тхылъымпӏэ зырыз хуигъэхьэзыра. Джэгугъуэ къэскӏэ мылъкукӏэ зи мылъку хэзылъхьа гупхэщ, щӏалэхэщ ягу я псэ къыбгъэдэкӏыуи, къызыхэпх ныкъуэ мыхъуу жаӏэ, къызыхэпхыр ныкъуэ мэхъу, ауэ къызыхахам нэхъыбэрэ къызыхэхъуэжын Тхьэм ищӏхэ. Япэм фыщыджэгуам къыватам нэхърэ фӏыуэ нэхъыбэщи, фи акъыл, фи щӏэныгъэ мыбы нэхърэ нэхъыбэж мылъку къилэжьу, Алинэ, хъыджэбз дахэщ, жыхуиӏар уи теплъэм и закъуэкъым, Славэ, уи акъылкӏэ псом япэ иригъэщари, фи акъылрэ фи теплъэрэ я дахагъкӏэ зыдэкӏуу дунейм куэдрэ Тхьэм фытригъэтэ. Иджыри нэгъуэщӏ зы япэ увыпӏэр къэзыхьам щхьэкӏэ Шэпар Аланрэ Дым Аслъэнджэрийрэ мис мыпхуэдэ зы саугъэт цӏыкӏу щагъэхэр зэрызрахъэ зы хьэпшып цӏыкӏу къытхуагъэхьэзыращи, абыхэми куэду Тхьэм къахилъхьэж. Даринэ, мыр уэрауэ жаӏэ зейр. Зэпеуэм и кӏэухым гукъыдэж ищӏри утыку къихьащ Къармэ Ратмир. Точка опоры жылагъуэ зэгухьэныгъэм и тхьэмадэм бзэгъэджэгу зэпеуэм щытекӏуэхэр зэи гулъытэншэу къигъанэкъым. Иджы гуэрым зэпеуэр зыхьам тыгъэу тхылъ иритащ. Тхьэарэзы къыфхухъу, мис нобэ ди зэӏущӏэм къеблэгъа дэтхэнэ зыми фигу ирихьауэ къытщохъу. Дяпэкӏи фыкъытхыхьэми ди гуапэщ, мыдэкӏэ экраным къыдэплъыжхэми псоми фӏыщӏэ фхудощӏ. Ди бзэр Ефӏакӏуэу, зиужьу, гулъытэ хуэтщӏу Тхьэм куэдрэ дыщигъэӏэ, Тхьэарэзы къыфхухъухэ псоми, узыншэу фыщыт, фӏыкӏэ дызэхузэ.